Dan tuan-tuan dan puan-puan boleh tidak bersetuju, saya secara peribadi lebih selesa menggunakan perkataan belum Muslim. Sebab doa saya untuk mereka itu agar mereka sekarang belum Muslim, tapi insya-Allah harap-harap dengan usaha dakwah kita, dengan hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala, mereka yang belum Muslim akan menganut Islam, insya-Allah. Amin. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, siapakah contoh yang lebih baik untuk kita ikuti jikalau bukan baginda sallallahu alaihi wasallam serta para sahabat radhiyallahu anhum dalam mereka memainkan peranan dalam masyarakat majmuk. Dan antara yang kita boleh jadikan sebagai teladan pada zaman Nabi, tidak lain tidak bukan di zaman Mekah. Sebab 13 tahun pertama kita kena bezakan. 13 tahun pertama baginda sallallahu alaihi wasallam diperangi, baginda tidak ada kuasa. Orang kata, dan tuan-tuan dan puan-puan perlu faham benda ini, untuk memaafkan seseorang tak kala kita tiada kuasa untuk melawan, tak ada apa yang hebatnya. Maksud saya terangkan sekali lagi. Untuk memaafkan seseorang ataupun memaafkan orang lain, tak kala kita tidak memiliki kuasa untuk melawan mereka, there's nothing great about that. Tak ada apa yang hebat. Contohnya, kita dipukul oleh 10 orang. Kita seorang saja. Lalu kita mengungkapkan perkataan, aku maafkan korang 10. Ada apa yang hebat tak dalam pemaafan ini? Tak ada apa yang hebat. Sebab kita dikelilingi oleh 10 orang itu. Apa pilihan kita ada selain daripada memaafkan mereka? Tetapi kemaafan yang lebih hebat ialah apabila kita ada kemampuan, kita ada kuasa untuk membalas dendam, tetapi kita memilih untuk memaafkannya. Seumpama kita 10 orang berdepan dengan seorang yang pernah memukul kita, dan kita 10 ini memilih untuk memaafkan dia. Dan itu yang digunakan dan dilaksanakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam dalam Fathu Mekah. Jadi sudah tentu kita akan gunakan contoh-contoh daripada baginda, kerana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman di dalam surah Al-Ahzab, surah 33 ayat 21. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Telah ada di dalam diri Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu suri teladan yang terbaik. Terbaik untuk apa, tuan-tuan dan puan-puan? Uswatun hasanah. Bukannya untuk kita cerita. Jangan salah faham. Dia adalah uswatun hasanah untuk kita mencontohinya, untuk kita ikuti teladannya. Bila ikut, ini termasuk dari segi peranan kita, percakapan kita, perbuatan kita. Masalah kita hari ini bukan kerana tak ada ayat Quran itu. Masalah kita pada hari ini, tuan-tuan dan puan-puan, yang perlu kita terima adalah ayat ini kita baca, Allah kata suri teladan yang terbaik untuk kita ikuti. Ikut dari belakang, bukan ikut dari depan. Sebab dari depan itu memimpin. Masalah kita hari ini sebagai Muslim adalah kita sebut dan kita baca ayat ini, tetapi kita hanya jadikan Nabi SAW sebagai sebutan, sebagai perbandingan, tetapi bukan sebagai ikutan. Sebab itu ada kalanya perbuatan kita tidak selari dengan agama Islam.